Cei Edwards gorau rhithro, colli meddiant. Mendes. Mendes ar ei droed de. Chwilio am gornel ucha rhwyd. Ond o ddim yn bell. A dyna'r agosad, da ni wedi bod hyd yma. Efo chwarter awr ar y cloc. I mewn mae'n dod gan Nathan Burke. Tugat y postyn pellad. Tugat! Nathan Pete! O hwnna'n gyfla yma. Lawr y llinell gan Carbo. Erin Edwards ar ôl Beniad. Nôl gan Disney. Cei Edwards. Cei Edwards yn ôl at George Radcliffe. Wel, Cei Edwards ddim wedi codi ben cyn rhaid i'n ôl i Radcliffe. A hwnna dyn o'r cyfleoedd agosad da ni wedi cael hyd yma heno. I mewn mae'n dod gan Marriott. Pete yn penio'n glir. Disney, allan at Marriott. Marriott unwaith eto. Y bel lletraws, Kieran Lloyd ar peniad. Luca Hogan. Hogan i mewn yn isal, ond dwylo diogel gan Joel Torrance. Y bel isal i mewn gan Luca Hogan. Chwilio am Chris Coch, ond gwaith da gan y golwr.